ta mai ning maw. Tua ciangin ah ZRA zong khansau in la, gualzo in la, na ma vang ta hen la, an lim pen ne ta in, an lim pen ne zo na ding leitungah Pasian bawlsa mihaute nang panpih ta hen. Jesu thu kong pia hi. Na kisap ni le punte kipan, thu le la kipan, leitung mihau mipilte nang panpih ta hen. Jesu thu kong pia hi. A manlang takin ah Zomi Mankante le Pasian ei taktakte in ah na neihsa na pilnate ZRA te zangsak in. Tua mah bangin ZRA sung makai sum gu thei nam nam le Jesu thu kong hawlkhia hi. Taikhia in, kilawnkhia in. Zuauphok uisan sang liat. ZRA sung Zomi sung nong kaisak ding, ZRA sung panmun in nam buai le kilawnkhia in, bo mang in. Jesu thu kong pia hi. A man ang gen hi, itna tawh. Ei sia cih kisai lo. I kipawlna sum a gu ding om leh hawlkhia. Kaplum suk. I kipawlna miatbawl a hong zuak ding. CNF te i gal in a CNF tawh kipawl ding, kihoho sim ding a, miatduk ding a, makai om leh hawlkhia kaplum, tua dan a ve. Tua hi kei leh bang hun a in CNF zo ding a, bang hun a zo thei ding? Amah CNF tawh kipawl sim leh bang a zo thei ding? Na khuak ngaihsun. I sia ta tun gum lo tuate. Pawlpi khat phut in e. I vek a meigong tengah tengin kidong sumpi sawm khat kheke. I siapa in gu in a tep tum el bang ci ding. Cikciang pawlpi khang thei ding. Tua siapa kaikhia lo a mang. CNF te khut sung a. Bye.